بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ad iqbel Rebbi, ncallah, Remḍan-nwen, Remḍan-nneɣ, ad ijɛel Rebbi, ncallah, d lmumnin, ad iṭṭef Rebbi afus, ad nemɛawan, ncallah. Ad nkemmel aggur-agi n ṛṛeḥma, aggur n Remḍan. Yerza-d fell-aneɣ, ncallah, yufa-yaɣ-d bxir, ad ɣ-yeǧǧ bxir. U ncallah, ad ɣ-ijɛel Rebbi seg wigad ifazen, seg wigad ineǧḥen, seg wigad yewwin agerruj, aɛwin ameqqran deg waggur-agi n Remḍan, tagnit n ṭṭaɛat tufaras. Ay atmaten, win i ɣ-d-ixelqen yenna-d: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين". Wagi ɛunwan dders: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين". اليقين هو الموت باتفاق الفقهاء، والموت حق لا ينكره باطل. والمفسرون أجمع سلفا وخلفا قالوا بأن اليقين هو الموت. Iqedder Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall bac ad tili ddunit-nneɣ wezzilet. Lukan ad tweḥḥdem Rebbi, ad nweḥḥed Rebbi akken ma nella في أمر الدنيا, ddunit. Lukan ad ken-d-iniɣ amek llan wigad i ɣ-izwaren ɣer laxert. Tesɛam akk lmeytin yakk. Akken ma nella, nesɛa wigad yemmuten. D tidet tella tatut, tatut tella. Xaṭer lukan ulac tatut, ad iqqim daymen ul yejreḥ, ul, yeɛni, yeḥzen, f win yeɛzizen i iruḥen, yella gar-aneɣ, mbeɛd iruḥ. Walakin d lfurṣa ass-a ad d-nemmekti wigad yemmuten. Ad ten-id-nemmekti, iẓuran-nneɣ, idammen-nneɣ, imawlan-nneɣ, kul yiwen wis yemmuten. Ad nruḥ ad nessebɛed lejdud. Daɣ ad nruḥ s imawlan n lejdud. Ad nruḥ lejdud, lejdud, ruḥ ar deffir. Ad tweḥdeḍ Rebbi lɛalamin, ad s-tiniḍ: "Subḥan Allah, anda llan? Anda llan? Yadra amek i llan?" Nekkni tura di ddunit ad nettmesteqsay: "Leflani, labas, bxir, amek i yella? Siweḍ-as sslam." Aql-aɣ di ddunit ad nettkuminiki, نتواصل. ولكن كيف كان حال السابقين إلى دار القرار؟ الجواب: هم صنفان, sin leṣnaf i yellan. Yiwen ṣṣinf am aseɛdi-s, ihenna, iɣellet ayen i yexdem di ddunit, yezreɛ, iɣellet. Winna ihenna, ihenna mliḥ, xaṭer yewweḍ ɣer laxert. U amek i thenna? Zemreɣ ad k-iniɣ lehna-yas axir-nneɣ nekni. Ayɣer? Xaṭer yeẓra belli dayen kfant limtiḥanat. Asmi yella di ddunit, ulac wi iḍemnen. Ulac wi iḍemnen. Yezmer ad tafeḍ yiwen d lmumen, yettẓalla, yettsuẓum, kada, ad s-teḍru yiwet lmuckila, balak ad ibeddel akk. نسأل الله الثبات. Walakin win yawḍen ar laxert yethenna, xaṭer yeẓra belli yewweḍ s axxam n leqrar, yerna yenǧeḥ. Ayen akken i yezreɛ di ddunit, iɣellet-it di laxert. Illa ṣṣinf wayeḍ, ya Laṭif, aḥlil fell-asen. Aḥlil fell-asen, xaṭer ɣas d inselmen, walakin ɛṣan, ɛṣan, ɛṣan Rebbi subḥanu, ad yili Rebbi yid-sen, yili yid-neɣ. Ayɣer d-nniɣ akka? Bac nekni ad nḥezzeb, ad as-nini, mi ara nemmet, ncallah ad nili si ssuɛada, ad nili seg wigad ithennan. Akken d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim, yenna-d: "وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها، وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم." Mi ara s-inin lmalayka di lǧennet, ad s-inin: "سلام عليكم." Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, d awal ziḍen, ulac tuzzma, mačči am wiyaḍ, bɛid ccer wiyaḍ d tuzzma, ha? Qbel layat-agi, yehder-d Rebbi fell-asen, xaṣaten f lkuffar, والعياذ بالله: "وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين." Walit kan ay atmaten amek i ttwazzmen. Tuzzma n ddunit tewɛer, tuzzma n laxert akter. Walakin lmumnin nnan-asen: "Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين." Ayɣer d lmunṭalaq-agi? Bac ad d-nini nebɣa ad nili si ssuɛada, tura i ilaq ad nexdem. Ilaq ad nheggi aɛwin. Tura, ẓram zik mi teqwa ccetwa, zik asmi teqwa ccetwa, ttheggin-as medden i ccetwa. Ad heggin asɣar, ad heggin aɛwin, akufi yeččur d nneɛma, timẓin, irden, tazzert, zzit, kulci yella. Ccetwa d adfel, ad tt-qablen. Qqaren-ak ma tewɛer ccetwa, ad d-tefk adfel. Daɣ tura-agi ddunit u ccetwa wezzilet, walakin laxert ay atmaten wellah ar tewɛer. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi seg wigad ifaqen i ddunit bac ad swejden, ad heggin aɛwin ara t-inefɛen di laxert. Xaṣaten Rebbi subḥanahu yenna-yaɣ-d di Lqur'an, yenna-d: "ولكل أجل كتاب." Ad temmtem yakk, ulac, كل من عليها فان، وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. واعبد ربك حتى, tagi d lɣaya, يأتيك اليقين، يأتيك اليقين. اليقين سيأتي، ولكن السؤال: متى يأتي؟ Lmut tella, mi melmi? Ila wi yeẓran, yiwen ur yeẓri. Ṣafi, aytmaten, ilaq ad nfaṛes tagnit. Ad nfaṛes tagnit n ṭṭaɛa, surtout aql-aɣ tura deg waggur n Remḍan. Ulac aggur i yezmer bnadem ad yili naciṭ, yeḥrec, yebded f ṭṭaɛa-ines am aggur n Remḍan. Ma yella aseggas-a yufa-aɣ-id, ur neẓra ma ɣ-d-yaf qabel. Am akken wigad i nessen leɛwam iɛeddan, ɛacen aseggas iɛeddan, mmuten. Remḍan-agi, mkul yiwen d ayen d-imekti, mebla ccek, neẓra akk wigad yemmuten. Ama di tfamilt, ama d lǧiran, ama d imeddukal, ama d tamusni-nneɣ d lmaɛarif, lmut tella, tella. Tella ass-a, tella azekka, كل من عليها فان. Tura, ssual meṭruḥ, d acu d aɛwin ara nheggi? Rebbi yenna-d: "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." A win yettrajun lemqabla n Rebbi, ad yexdem lxedma iṣelḥen. D acu d aɛwin? "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى." D acu d aɛwin? D acu d lɛamal ṣṣaliḥ? Aṭas i yellan. Tamezwarut akk, تجديد الإيمان. Ilaq liman-nneɣ ad yili daymen d ajdid, daymen d win umi nefka afud. تجديد الإيمان يتحقق إما بقولنا لا إله إلا الله، كما ورد في حديث النبي عليه الصلاة والسلام: "أكثروا من ذكركم، من قولكم لا إله إلا الله." Neɣ اللقاءات، لقاءات الإخوان، لقاءات الأحباب المؤمنين, tigad-agi timlilit tettak-d afud. Tura di ttarawiḥ, lukan mačči yakk imẓulla aql-aɣ di lǧameɛ, ur nezmir ara ad nxeddem lqiyam yawmiyan. Ad neɛyu, ad nefcel. Walakin aggur ad t-id-nawi lebda, daymen. Ad nɛeggu, ad tɛeggu. Walakin mi twalaḍ, Allah ibarek, lmumnin, ad tesɛuḍ lqewwa, ad tesɛuḍ lǧehd bac ad txedmeḍ ttarawiḥ, u nexdem akk ṭṭaɛat, u فضلا عن الصيام. Meɛna deg wass n uẓam, deg yiḍ n lqiyam, ɛeggu, nxuṣ iḍes, nxuṣ kullec, walakin Rebbi yettak-d lqewwa. Ma daɣ ma tettwaliḍ lmumnin, ttaken-d lqewwa. Rebbi yenna-yas i Nnabi عليه الصلاة والسلام: "هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين." Wagi d Nnabi صلى الله عليه وسلم. مع ذلك, yenna-yas Rebbi, yefka-yak tta'yid, yefka-yak lqewwa, yefka-yak nneṣr, walakin daɣ illa ta'yid lmuminin. "هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين." Idan, aɛwin amezwaru d liman, تجديد الإيمان، تقوية الإيمان، يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. Lamer wis sin, تجديد التوبة. Ttawba ilaq تتجدد باستمرار. Ayɣer? نبينا صلى الله عليه وسلم كان يستغفر الله عز وجل 70 مرة، وفي رواية 100 مرة في اليوم. Yeɛni ṭṭalab lɛefwu di Rebbi, 100 tikkal deg wass. Wagi d Nnabi صلى الله عليه وسلم. غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. ولكن هو قدوتنا العليا. Netta d lmerǧiɛ-nneɣ amezwaru. Bac نقتدي به, akken i ixeddem ad nxeddem. Netta yesteɣfir, nekni daɣen nesteɣfir Allah سبحانه وتعالى. تجديد التوبة، التوبة النصوح، خاصة بيننا وبين الناس. Xaṭer dagi aytmaten, ur ilaq ara neɣfel. Gar-aɣ d Ṛebbi ddunub sehlent, ad tḍelbeḍ ssmaḥ ad k-isemmeḥ. I gar-aɣ d lɣaci, ilaq daɣen ad neḥder même lǧiha-yagi. Ur ilaq ara ad tekcem tɣennant, neɣ العزة بالإثم, neɣ tanefsit n bnadem ad timɣur, ad d-yas ẓẓay fell-as bac ad iḍleb ssmaḥ. Xir ad nemsamaḥ di ddunit. A win yeccḍen, a win iɣelḍen, Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer, i win iccḍen, iwexxer. التوبة. وتأخير التوبة إثم يحتاج إلى توبة. Aɛwin wis tlata, d acu-t? الطاعات، المحافظة على الطاعات. Ṭṭaɛat akken ma llant. Ur neẓra ulac wa d-yin deg-neɣ ḥerzeɣ iman-iw 100%. Ila wanda nesxaṣ, ama di tẓallit, ama di Remḍan, ama deg wayen nniḍen, di ṭṭaɛat. ولكن هي فرصة الإنسان يجتهد. Matalan, akini kini, aggur Remḍan-agi, lar-as-agi sliɣ i yiwen deg ubrid akka di ṛṛadyu, deg ubrid, yiwen yenna-d yiwen n wawal yeffeɣ-d f wul-iw swaswa, yeɛni. Ini-as: jamais uẓameɣ Remḍan am useggas-a. U décidiɣ belli ad t-uẓumeɣ mliḥ. Yeɛni yebda ad iḥekku. Ini-ak zik ttuẓumeɣ, ṣṣeḥ. Walakin lexṣara, akka, à peu près kan. Mkul tameddit ad iwali acḥal wa yejreḥ-it s wawal, wa yeqreḥ-it, kul acu yexdem deg-s. Walakin ik aseggas-a ḥedreɣ iman-iw. Iɛǧeb-iyi lemtel-agi, nniɣ-as ad k-ibarek Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni daɣ madabik mkul yiwen deg-neɣ ilaq ad as-yini aggur Remḍan-agi useggas-a, ilaq ad yif d cchur-nni iɛeddan. Ma yella yiwen iferreṭ di ṣṣalat ttarawiḥ, ilaq aseggas ur tettferriṭ ara. Ma yella ahat iles-is ur t-yeḥkim ara deg wass, balak di lɣiba neɣ deg wayen icemten, ilaq ad yeḥder iles-is, u ad yeḥrez iles-is. Ma yella tiẓulla, الصلوات الخمس, ur tent-yettẓalla ara di lweqt, ilaq ad irajeɛ iman-is bac يصليها في الوقت. Ma yella ur iṣeddeq ara, awah Ṛebbi ad iṣeddeq tazmert-is, ad iṣeddeq ayen umi yezmer deg waggur Remḍan. Ma yella ur ixtim ara Lqur'an Lkarim, ur t-ixtim ara, awah Ṛebbi ad t-yextem aseggas-a, ad ixdem lɛazima. وإذا عزمت فتوكل على الله. Ama d amek ad t-yextem مرتين، مرة مع الإمام في صلاة التراويح بالنسبة wigad yettẓallan di lǧameɛ, مرة أخرى المصحف. Ula d win ur nezmir ara, akin ur sɛiɣ ara iẓri, neɣ ur ttwaliɣ ara, llant tkasiḍin. Yesteqsa-d yiwen ussan-agi, nek ma yeǧǧuz ad xedmeɣ s tkasiḍt. Normal, ssel s umeẓẓuɣ-ik. Yal ass surat Lfatiḥa, Lbaqara, Ali Ɛimran, anda tḥebseḍ, cfu-yas, tettkemmileḍ. U yelha ad teṭṭfeḍ lmeṣḥaf, tettwaliḍ s wallen-ik, u ad tesleḍ s umeẓẓuɣ-ik. إلى آخره. معناتها ختم القرآن على الأقل مرة واحدة. على الأقل yiwet n tikkelt ad t-ixtem bnadem Lqur'an Lkarim. Bɣiɣ ad d-iniɣ yakk ṭṭaɛat-agi, ddikr, يذكر الله سبحانه وتعالى. Ṣafi, iden ṭṭaɛat. Tagi d tis tlata. Tis rebɛa, ملازمة الذكر. الذكر نتدرب في هذا الشهر. Ilaq ad neḥfeḍ deg waggur-agi n Remḍan bac ilsawen-nneɣ ad dekren Ṛebbi s waṭas. U ddikr-agi, aytmaten, daɣ d aɛwin, d aɛwin ameqqran. Semman-as lɛulama العبادة السهلة، العبادة الميسورة. Ayɣer ɛibada meysura? Teshel, fessuset. Xaṭer ur teḥwaǧ ara luḍu. Ad tdekreḍ Ṛebbi bla luḍu. Ur teḥwaǧ ara ad txedmeḍ rrukuɛ neɣ ssuǧud. Tagi d taẓallit. Walakin ddikr d lɛibada fessusen, isehlen. Ur ilaq ara neɣfel fell-as. Deg waggur Remḍan, ilaq ad nedker Ṛebbi aṭas. Nesɛa aṭas n lawqat i ɣ-iruḥen. Ad d-fkeɣ mital. Yiwen d-yiwen ad iggari bac ad iɛemmer lmaẓuṭ. Ad bduɣ kan si tayi. Acu ad txedmeḍ? Tettrajuḍ ddala-inek, nnuba-inek. Neɣ mbeɛd yusa-d, ad yettɛemmir lmaẓuṭ i ṭumubil-ik. Amkan-nni ad d-icehhed yawm lqiyama fell-ak, ini-d kan: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Hata. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Aql-ak ad tettrajuḍ ad tɛemmreḍ lmaẓuṭ. Ayɣer teqqimeḍ vide? Xaṭer yella lweqt, weqt lfaraɣ. Truḥeḍ ɣer ṭṭbib, di la salle d'attente ad tettrajuḍ, acu txedmeḍ? Bon, tura ma yella yiwen yid-k ad tqeṣṣreḍ cwiya, maɛlic. Walakin ad teqqimeḍ ad tqeṣṣreḍ kan. Dker Rebbi subḥanahu. Ad hedreɣ ɣef lawqat deg nettɣimi weḥd-neɣ. Ad irkeb yiwen lkar, 100 kilumitr neɣ 200 kilumitr, balak ddikr akk ulac-it yakk. لا يذكر الله. Awqat n lɣefla. Aṭas n lewqat i d aɣ-iruḥen ay atmaten. Lweqt iḍaɛ, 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 iḍaɛ. Tura ilaq bnadem ad ixdem cwiya rattrapage, ad iḥawel يعوض ما فات. Aṭas i d aɣ-iruḥen, lweqt iḍaɛ. والوقت الضائع كثير. الإنسان يجتهد في تعويض ما فات بقدر الإمكان. والذكر أنواع. كاين ذكر، ذكر يتواطأ عليه القلب واللسان. Yiwen mi ara yedker Rebbi s wul-is, s yiles-is, xaṭer iles d tterǧman n wul. Mi ara d-tiniḍ سبحان الله, ad d-teffeɣ seg wul-ik, ad d-yenṭeq yes yiles-ik. Ad d-tiniḍ الحمد لله, seg wul-ik teffeɣ-d. Ad d-tiniḍ أستغفر الله, seg wul-ik teffeɣ-d, inṭeq-d yes yiles-ik. Wagi أحسن أنواع الذكر، هو ذكر يتواطأ عليه القلب واللسان. نقطة أخرى، الذكر يكون في كل زمان وفي كل مكان. Acu lmeɛna-is? Mačči kan di lǧameɛ, anda telliḍ, tleḥḥuḍ deg ubrid, dker Rebbi subḥanahu. اذكر الله, Rebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. لذلك الواحد لازم يستثمر. Nnabi صلى الله عليه وسلم, yusa-d ɣur-s yiwen, yenna-yas: "D acu lxedma i iḥemmel Rebbi?" Yenna-yas: "أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله." معناه تكون ملازما للذكر إلى أن يأتي اليقين، إلى أن تأتي الموت. Lɛebd ur ilaq ara ad iɣfel عن ذكر الله عز وجل، يذكر الله. Rebbi yenna di surat Al Ɛimran في أواخرها: "إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار." أخيرا، wis xemsa, العمل الخيري، مساعدة الفقراء، مساعدة المساكين. Dɣa aytmaten, wigad i yettalasneɣ, ttalasneɣ, mačči kan d imerkantiyen ara yefken igellilen. Nesɛa yakk acu nezmer ad d-nefk. Kul yiwen ad d-yefk acu yezmer, tazmert-is. Walakin, llant kra n lmulaḥaḍat. Lmulaḥaḍa lula, ur ilaq ara ad tili lmusaɛada mawsimiya. Yeɛni, di Remḍan, tella qufat Remḍan, yekfa Remḍan, ad s-nini i lfuqara, igellilen, bqaw ɛla xir, ar aseggas d-yeddun, ncallah. Ur yecbiḥ ara. Amek ara ferḥen igellilen, amek ara ferḥen iwujilen, amek ara ferḥen tuǧǧal, ma yella neǧǧa-ten merra aseggas? Ẓriɣ llan lmumnin ittseddiqen, ittɛawanen, llan, walakin mazal lmujtamaɛ يحتاج إلى تحفيز، يحتاج إلى إعادة نظر في هذا العمل الخيري. لازم يكون عمل مستمر. الملاحظة الثانية، ماذا بك نحافظوا على كرامة الفقراء والمساكين. Acu lmeɛna-is? Tagi مهمة جدا. Qbel ad ruḥeɣ ɣer lmulaḥaḍa-agi الثانية, ad uɣaleɣ ɣer lmusaɛadat. Ur ilaq ara ad tili mawsimiya, ad tili daima. Mi d-tban twacult, ban-d igellilen, d iwujilen, xuṣṣen. Awah a Rebbi, ad s-nexdem yiwen n ṛṛay, ad ten-id-taweḍ lxir daymen. Mkul ssmana, neɣ mkul aggur, neɣ mkul 15 n yum, ilaq ad lxir ad ten-id-taweḍ. Wagi tuɣal ɣer ttenḍim-nneɣ, nekkni ad nseggem iman-nneɣ, ad ngerrez iman-nneɣ. Lukan ad nɣer tarix lɛamal lxayri, في الوقت، في الزمن المشرق للمسلمين, anna ulac wara yecetkin. Win yelluẓen, maca ma d-yenna lluẓeɣ, ad t-yaweḍ lxir qbel ad t-id-yessuter. Taneggarut, bɣiɣ ad ken-d-iniɣ ilaq ad nḥafeḍ ɣef lkarama igellilen. Awal-agi ad t-fkeɣ surtout ṣḥab lǧemɛiyat, les associations iqeddcen di lumuṛ-agi. Mačči mi ṭṭfen ad ttfuṭin, ad ttceggiɛen lFacebook, ad xedmen akk lecɣal-agi, ur yelha ara cci-agi. Xaṭer linsan yesɛa lkarama, yesɛa lkarama. Nɛawen yiwen, ur t-nettfuṭi ara, mbeɛd ad t-nefk ar Facebook, mbeɛd azekka mi ara yimɣur, netta d agujil, akini, nekkini asmi lliɣ d agujil, meẓẓiyeɣ. Tɛawneḍ-iyi, ayɣer i tfuṭiḍ, ay tefkeḍ ar Facebook, ayɣer? Sɛiɣ lkarama, neɣ ala? D tukksa n sser, ayɣer xeddmen lecɣal-agi? Bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq leḥdaqa-agi, ilaq ad tt-nesɛu. Ilaq leḥdaqa-agi ad tili. Ɛla kulli ḥal, aṭas n ttefṣil kan di nnuqṭa-agi, walakin أكتفي بهذا. إن شاء الله, madam illa nacaṭ بعد التراويح، إن شاء الله، نكمل بعض المعاني في المحاضرة التي ستلقى بعد حين. نعم الشيخ. تفضل الشيخ. ولك الفضل. من فضلك، أردت النصيحة في كذا جاي ساعة الامتحان. Ǧawbeɣ akken ẓriɣ, ahat ara ad ruḥen uẓamen neɣ ad ččen Remḍan. Amek i asen-tenniḍ a ccix? Nekkini nniɣ-asen ad tuẓumem, ad truḥem s nniya, ad tuẓumem. Ma d win yenḍerren neɣ yugar neɣ kada, yexcawet, yezmer ad Ayen d-tenniḍ akka a ccix, d tidet, tura aytmaten ṣelliw f Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, su'al muhim. Tura igerdan azekka ara sɛeddin. Ɛeddan ṣṣḥab cinquième, azekka d lBEM, mbeɛd ad d-tas lbak. Ɛla kulli ḥal, akk limtiḥanat-agi imtiḥanat. Ilaq nekkni daɣ imawlan akk, yeɛni, lmujtamaɛ, ad nɛiwen igerdan-agi bac ur ttḥettben ara d izem ad iẓḍem fell-asen ad ten-yečč. Xaṭi. D l'examen, ilaq ad ilin ɣran, swejden, u ad xedmen ayen umi zemren, kulci deg ufus n Rebbi. Walakin, ayen akka d-yenna ccix muhim, tura, wid yesɛeddin lBEM, atan d igerdan meẓẓiyit, mazal-iten meẓẓiyit. Yelha ad awin nniya, tura ma d win izemren ad yawi nniya, mbeɛd yezmer ad yawi yid-s akka ccikula neɣ ad yawi ay ḥaǧa, ma yella, yeɛni, iwala iman-is yessefcel-it, yeɛni, laẓ, yeɛni, ur yezmir ara, truḥ-as, yeɛni, tterkiz di limtiḥan, yefqed ṭṭaqa-ines lɛeqliya, dagi ad yečč biyaqin, wala ithma ɛalayh. Ma yella d win yesɛan mmi-s neɣ yelli-s teḍɛef, teɛya, ur tezmir ara, ad iruḥ mubacaratan yečča, mubacaratan. Ur yesɛi lithm. علماء كبار أفتوا هذه الفتاوى منذ الزمان، على رأسهم إمام الجزائر الشيخ أحمد حماني رحمه الله. U tagi ur tesɛi ara نية الانتهاك لحرمة رمضان. Ulac intihak ḥurmat Ramaḍan. Akka, a jmaɛat lxir, bimeɛna, mačči meɛna ɛemden bac ad kksen sser. La, d agrud, leqraya, asɣezzif, mačči d ayen isehlen, qrib 17 n ssaɛa, yeḥma lḥal, atni d irgazen d imeqqranen, Allah ibarek, ad d-ifk Rebbi lqewwa u xlaṣ. Bad ma tafeḍ ṭṭaqa-ines ad tenqes. Waḥed ikun mewḍuɛi. Xaṭer ilaq ad nerr iman-nneɣ deg umkan-nsen n warrac-agi bac ad d-nefk lfetwa. Lidalik yaǧuz igerdan-agi, wigad ur nezmir ara, min lbidaya ad isew ayefki-ines ad iruḥ, ɛadi. Mi iɛedda Remḍan, ncallah, ad yeɣrem ussan-is. Ma d win iwala iman-is labas, ad ibeyyet nniya, ad iruḥ yuẓam, ad yawi yid-s akka, yeɛni, ḥaǧa, ma yella ineqs-as, yeɛni, tterkiz-ines yeḍɛef, yefcel, iwala iman-is ur yezmir ara, iǧuz bac ad yefṭer, ولا إثم لا عليهم ولا على الأولياء. Ur sɛin latm, la nitni igerdan-agi, wala imawlan, mi iɛedda Remḍan, ad ɣermen ussan-nni bsseɛda u lehna. Ladilla, aṭas n ladilla i nesɛa, من هذه الأدلة ما قاله ربنا في سورة البقرة في الآية التي ذكر فيها القرآن، ذكر فيها الصيام مع القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، الآية 185 من سورة البقرة. Almi tt-ixtem Rebbi subḥanahu, Rebbi yenna-d: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقوله تعالى: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وقياسا على الأعمال الشاقة. Wigad ixeddmen zik di lfur, ixeddmen di lluzin, ixeddmen matalan di tmegra, iruḥ ad imger i yiṭij ila axiri, wigad-agi يجوز لهم. Ayɣer? Xaṭer d الأعمال الشاقة. ما هي الأعذار المبيحة للإفطار؟ Llant ما يتعلق بالنساء, sɛant lḥayḍ, sɛant nnifas, sɛant lḥeml, sɛant rraḍaɛ, tigad-agi أربع أسباب. Ma yella بالنسبة للجميع، ذكورا وإناثا، الكبر, temɣer, tewser, المرض, lehlak, ثم ما شق على النفس. ما شق على النفس، سواء d lxedma, d tamegra, neɣ d win ixeddmen di lluzin, yeɛni lxedma iweɛren, neɣ d الامتحانات. والامتحانات أيضا تقاس على هذه الأمور باتفاق علماء الأصول، لأن العلة متوفرة، الأصل واضح، والفرع واضح، والحكم الأصلي واضح، والعلة وهي وصف ظاهر، ظاهر منضبط مناسب للحكم تحقق. وإن شاء الله سنفك ربي التوفيق وتنسنجح ربي إن شاء الله، وكن ربي صلاة، والحمد لله رب العالمين.